Chikkhat ah American ram ah khin ka ruahnak ah hlan lio deuh zong va si kho men mu. Kawm te hna, be te hna an cinnak hmun pakhat ah state pakhat ah khua pakhat ah ai ti ko sih ruah a sur lo ka ti. Ruah a sur ti lo i kha farmers pawl, lothlo pawl, atu be a cingmi, buhrum a cingmi, kawm a cingmi pawl vialte kha ruah a sur lo tikah an lungre thei. An an thlai kho pawl cu a ṭha ngai ko nain ruahti a um lo ahcun kawm kha fuang a la kho lo. Be kha a par kho lo. Buhrum kha a par kho ti lo le cuticun car ding in an um ti si. An lungre thei tuk i voikhat cu an pastor pa nih bia hal hna. Thlacam hi nan zum maw? Pathian sin thlacam hi nan zum maw? A ti hna. Kan zumh. Bible ca pei nan hal ahcun an pek hna lai. King u an onh hna lai ti ko cu kan zumh an ti. Nan zum tak maw? Kan zum tak. A si ahcun a ra laimi zarhte ni ah nan dihlak tein ra u law ruah surnak dingah thla kan cam hna lai tiah a sawm hna ti si. Amah belte tu cu cu nan rat tikah nan zumhnak hmelchunhnak nan vun ken lai. Ka zumh bak ko ti i a langhnak dingah tette bantukin hmelchunhnak nan vun ken lai tiah a ti hna ti si. Le zarhteni zing suimilam pakua ah thlacam cuan thawk an ti. Atu zan i thla kan cam bantuk khan mu. Pathian ruah van surter ko tiah an cam ciammam i kha khan zumhnak ah cheukhat cu Bible cauk ka zumhnak cu ka pe si ko cu ti Bible cauk ai ken men um. A cheukhat cu vailam tung an van i ken. Bawi Jesuh Khrih i a kan khamhnak kan zumhnak hi pe si cu ti vailam tung an van i ken ti si. A cheukhat cu Bible cu caang ka ṭha tein an ṭial an ṭial le cucu ṭha tein plastic an lawng le ma cu te cu van i ken le an thlacam pa cu an rel le ti khan an van cam le pahra le cheu pahra le sawm ding ah hrawng ah ruah pak lo pin khuadawm kha hong kai ciammam le ruah cu sur ciammam an i lawm tuk le eh Bawipa kan i lawm tuk kan thlacamnak in ti Bible cauk a thlir na cu vailam tung a thlir na cuticun biakinn lei ah dornak an kal ti si le cu lio ah cun ngakchia pa pakhat te lawnglawng nih le pastor pa lawng nih ni thawng an i ken le ruah sur lakah cun ni thawng te he cun special bak in an dir ti si. Thlacam a zummi cu ni thawng dawh an i ken cu. Bible ca si lo cu. Ruah a sur la ti ka dawh thlacam an zumh le ni thawng an i ken cu aw. Kannih cu thlacam hi Bible ca ka zumh ti a hongmi bantuk dawh kan si cu. Ni thawng kan i ken huam lo. Thla cu kan cam, asinain a kan pe hnga maw pe lo ti kha kan zum setsai lo. Tuzaan ah hin kai lawmh ngaimi pakhat ka van chim ta la. Hi bak hi si hi. A sau bak awh he. Mahi khat pariat ka hmuh le mu. Senthang atu hi nan min hi ka palh lengmang le Christian Fellowship hei ti ko ning. Zing khat ah ringgit lawngte hi khat pariat hi nan thaw ahcun cucu ni thawng ken bantuk cu si. Si lo ma? Atu cu hi lawng in chiah sawh lawng nan chiah le hi can rawhrang a phang hnga ma phan lo ti kha lungre thei ngai si cu. Hi tluk sau thawhlawm kholhnak hi ka hmu bal rih lo te aw. Kai lawm ruangah ka chim mu. Zumh ngamnak in dawn tuah te an tuah lai cu pastor te nih. Kan nih Khrihfabu hna cu tawi te aw. Kan ngam bak lo. Kan ngam bak lo le dollar chin chap hi cung hrawng hrang kan thawh a tam tuk cang la cu aw. Le atu cu hi tuk sau pariat bak thawh ding ka ruah tikah hin atu na i ka chimmi ngakchia pa nih ai putmi ni thawng bantuk hi kan zumhnak ah hin a um taktak maw ti kha test ka duh ngai cu. Tuak hmanh u, thlacam hi atu nai thlacam kong si cu mu. Thlacam hi Bawi Jesuh ti ning cun kan cam bak lo cu. Anih cu ṭha tein a chim. A zum lomi hna nih bia tam tuk an chim bantukin thla va cam hlah u a kan ti ko cu. A herh lomi bia chim. Keimah nih cun ka thei lo. Hakha HBA GS a ṭuan ṭhingmi Sa Ceu Ham nih a ka chimh bal cu. Reverend Ceu Ham pension zong la cang. Hakha khuachung pa si rua a ka chimh ning ah khan thlacam hi a thiam tuk a ti. A bia zong hi ṭha tuk a ti. Sinain mi nih hin ah a bia hi biathiam phun in ai la lengmang le hi bantuk thlacam zong hi a ngaih a nuam lo tiah an ti khi ai theih a ti. Voikhat cu thlacam cu ai tim le a ruah ah hin biathiam kha le biathiam ngai in cam kha le duh ṭung mi nih le biathiam in thlacam a hmang an ti ṭung le a celh setsai lo le maw Bawipa biathiam lam ah hong ka rel hlah law ti na tawk an ti caw. Biathiam lam ah hong ka rel hlah law ti le biathiam cu na cam ciammam ti si caw. Thlacam hi biathiam si lo. Thlacam hi biathiam si lo cu. Kei ka hmuh ning ahcun thlacam hi nunnak in langhter a si. Na zumhnak kha ni thawng van i kennak in langhter a si. Bible in a si lo. Bible hi a bia cu nan baihat men cio ko la. Keimah zong ka ngakchiat lio ah ka chim lengmang. Bungtlang i tangkhat ka rak cawn lio ah ka Sunday school sa cu atu i Dallas i a ummi CRC an pastor Reverend Lian Hre a pa Pu Ngul Kam khi rak si cu aw. Bungtlang khua cu Marveng timi a um. Mar holh bak a holhmi. Cun tlang an au ah Mar holh in an holh. Phung an chim ah Mar holh a si. Bible ca zong hi Mar holh in rak cawn si cu. Cucaah cun Sunday school i atu Halkha pawl i inncung kai an timi mu annih khi Halkha khi siangbawipa nih khin biakinn khi inn dot hnih tein rak sak piak hna le lung inn pi rak um hlan ah khin a tang ah khin Sunday school an kah caw a cung ah upa biak Pathian biak a si le kum khat voi khat inn cung ah kai in Sunday school pawl nih caan an hman mi khi inn cung kai an ti le kan dihlak tein inn cung kai kan ti hi aw a hmaan lo ma khi kha ta si le mu kanmah zong Bungtlang kan rak um lio ah Hakha li ka chim si ahcun inncung kai mi pakhat kan rak ngei ve le ma cu inncung kai zing ah Bible ka rak bai hat mi cu Lusei holh bak kan dawh Mizo holh bak kan dawh rak si cu thufing te bung khat caang riat ti si mu Lalpa ṭih hi finna bul an nia nima salam mi aa te chuan finna le zirtirna an hmusit ṭhin ti si a sullam na thei maw ka thei lo Sinain ka rak baihat ve cu. Kan fale hi he tiah Bible ca kan baihatter hna le kan chimter hna cu sullam kan thei maw thei hlah. Thla kan cam le kan hei cam sawsawh. Cu nakin cun sullam theih lo i heh ti thla cam i sau lak te hei cam nakin cun kei cu nunnak in Bawi Jesuh Khrih nih a ti bantukin na khaan chung te ah vai khumh law mi theih lo tein va cam law cucu na cam hlan in na herhmi a theitu Pathian nih an leh lai ti dawh a si cu. Cucu pakhatnak. Pahnihnak, atu nai i ka relmi Baibal caang hi a ṭha ngai ka tinak cu ka rel ṭhingmi kha ka van nolh hmanh lai mu. Jesuh nih a chimhmi hna, thlacam kong a chimhmi hna hi mi sawsawh an si lo. Mi zeidah an si ti ahcun anmah le anmah kha ka ṭha ti ai ruatmi. Laimi kan sual ngai cu kanmah le kanmah lawng hi dawh kan ṭha tiah kan i ruat le a dang khi cu an ṭha rua lo tiah kan ruah hna cu. Baptist nih hin bu dang paohpaoh hi cu a bu te nau an ti hna. Senthang Baptist Church ti bantuk maw Zokhua Baptist Church ti bantuk maw kan thei kho hna lo mu. Sihmanhsehlaw America nih mino pawl kei zoh tik hna kanmah Khrihfabu zoh i mino pawl kei zoh tik hna hla nei sak i a mit ai chitmi ko hna khi thlarau deuh ah kan rak rel hna le si dawh a si lo. A ṭuh le a sit an um le a mit ai chitmi khin mit chin sawsawh chinh ṭuh. Si dawh an um cu. Zeicahtiah Kha bantuk hlasak lio i mit ai chinmi kha a leng zong ah hin zohchunh awk tlak tein va nun awk khi a si nain kan khua cu si lo dawh Battle Creek cu si lo dawh USA i khua dang kong ka chim ah si ahcun kha hna pawl Malaysia kong ka chim lo hi aw thaizing hna maw nan thin hung lai u ci ka cung na hin American kong USA kong dawh ka chim cu kha bantuk hla a sami hi ka pilpit cung i he tiah hla a sa i a mit aa chitmi kha party tuahnak i lam zongah mitchinh i lam an hmang an ti cu. Kha kha ka theih bak mi si. Kha hna pawl ko kha pei party tuahnak ah an lam o cu an ti cu. A huam zong an huam an ti cu. Cucaah cun mitchinh kha chinh thu um men la ka tinak si. Cucu mino nan tam cah ka chim ni mu. Nan i chin lai lo ka tinak si lo. Nan chin u. Thlar a sit in i chin tuah u. Thlarau taktak in i chin tuah u. Kan i lawm tuk te. Mino nih Pathian nan duh cu upa kei 60 le kum kua ka si le mu. 60 le kum kua minung nih kum 20 le kum ruk kum sarih hna nih Pathian nan duh cu zeitluk in dah kan i lawm. Nan tlau sual lai ti kan phan lio ah biatak in mitchinh in lung thlarau taktak tein tuzan i hla kan sakmi te hna kha a phuahtu pa nih cun mitthli tla in dawh a rak phuah ve tak cu. Cu mitthli tla in a rak phuahmi hla kha mitchinh in sak hi a hmaan bakmi a si. Sinain a ṭuh si hlah seh, a sit in i chin tuah u ti kha chim ka duh. Thlacam zong hi cucu si. Malaysia ummi vialte kan nizan ti ni ah vei Zephai Christian Fellowship ah ka chim cang. An ka chimhmi a hmaan bakmi cu Malaysia i hriphi nubu pawl kan hnu lei kum 20 lio a si la cu 2009 hrawng 10 hrawng hrang si la cu kha lio ah khan hriphi nubu pawl hi thlacam an ṭhawng tuk le thla an cam deuh poah ah hin anmah nubu le hriphi pawl hi America kal deuhmi an tam tuk an ti le ah America kalmi cuti an tam ahcun tiah Kawl pa kha hriphi nubu ah a va lut an ti cu. Member ah mu. Cu pa cu te tuan ah kal maw ti ka le a um ko me khi ti le ai ka hmuh cu. Kei ka ruahnak ah hin Pathian hi cuti va soilem thlacammi soilem khawh a si la ti ka zum lo. Amah belte a sit taktak tein a hmaan taktak tein ṭha tein thla kan cammi cu Pathian nih a ngaih. Cu thla kan camnak cu khoika zawn ah dah langh tiah cun kan nunnak ah a lang. Thideng i thla cam i a thaizing i innpa he i sik mak tuk aw. Sayamah nu pakhat piangthar taktakmi Vuansuai sayamah Hriangkhan khua rak um le cu tluk piangthar mi nih cun aw a inn hnulei ah khachuan dum te a tuah le sazamah kan ti cu thing ṭha a la kho ve lo le saihrem in a dum cu a kulh le saihrem cu na thei dek maw Fatlang holh hna si sual maw ka thei lo. Vokte nih kha sairem kha a tun ai tha lo. A dum chung i a lutmi paoh vokte kha thah timh hna cu. Amah vial nih thingṭha sam huam ṭung lo i mi vokte paoh thah timh kha pianthar zia sela ti ka zum lo. Kannih cu thlacam ṭhawn ngang mi vokte thah i timh peng. A sit le a ṭut ko timi kha si. Cucu nunnak ah hin a langh awk a si rua tiah ka ruah. Farasi pa thlacam zong kha cu bantuk si cu. Pathian hmanh ah ai uang. Kei cu ngunkhuai khawltu bantuk khi ka si lo. Nu le pa sualnak ka tuah lo. Cu e kha e tiah Pathian sinah a ṭhatnak vialte ei chim nain Pathian nih a ngaihthiammi ai tel lo ee tiah Jesuh nih a ti. Tuchun ah hin thlacam kan ṭhawn ruangah a si lai lo. A sit in thla kan cam riang tuah in si lai. Mitchit kong i kei chimmi phun dang ka ruat hlah u nan mitchit kha ṭha lo ka tinak si lo. Ka ton ve bal caah si cu. Ka tonmi hi a vei in hei chim ko ning, a min in hei chim ko ning, na lih a si tiah nan ka ti sual la. Reverend Mang Ko, Lautu pastor ah kan rak uar takmi Reverend Mang Ko mu. AG i ai ṭhial lai ah hin thlacam kong cu rak kan cawnpiak cu kan ngakchiat lo deuh lio si le a timi cu thla nan cam thla nan sak zong nan mit i chin u ti. Hlan lio ah cun siangbawi te hi an mit a rak ka chit lo ma si ngai ti dek. Atu na hlan an rep i nan mit an i chit lo bantuk khan hlasak ah mit chin phung ah kan rel lo cu aw. Le hla kan sak ah cun kha midang mirang pawl le sak bantuk kan ding ṭeuṭeu tein um i ṭha tein sak dingin ti kan ruat le ani si lo. Nan mit nan i chinh la ti si. Cucu kha lio cu kan i ziak ve lo. Hlasak i mitchinh kha kan bai hat mi le um hoi lo cu aw. Atu na i hi zeitin mi si ka ti kai kai ka lung zong a piak pah lomi cu ṭha tein nan tar ko mi ziam hi nan au nolh hnga ti kha mu tu zing zong kai pumhnak ko nan au lengmang le kha bantuk phun kha cu kan nih cu bai hat ṭung lomi khan cun kan i zoh ziar ko le mu. Samang ko nih timi cu si lo nan mit nan chinh la. Arkhong hmanh khi a ti biatak te a khuan ahcun a mit ai chinh a kan ti caw. Pathian sin biatak te hla nan sak ahcun nan mit nan i chinh awk si a kan ti le. Ah. Ma cucu arkhong a mit ai chinh ruang i kan mit kan i chinh ve la ti arkhong nawl cawn zong kha ka duh bak lo. Cu pawl vialte ka hei ruah tikah hin kan Laimi Khrihfa hi a ṭuh kan si sual lai ti hi ka phang ngaingai. Thla kan cam tik zongah Pathian sinah lungtak tein cam usih. Sau tuk va cam zong hau lo a kan ti ko hi. Mathai dal ruk ah mu. A zum lomi hna nih bia phunphun hman in an cam bantukin biathiam in hei ti ko ning keimah bia in cun biathiam zong in thla va cam hlah u. Na duhmi te kha va hal ko. Innkhan chungah va mi hmuh zong hau lo. Kannih cu thlacam fial hna kan i uang. Thlacam fial hna hi upat pek ah kan rel. Kannih Khrihfabu zong kan si cu aw. Eh, anih khi thlacam hna kan thiah bal lo le a cheu ra cheu khat hna tlawm deuh sual la ti phan ah dawh. Pakhat hna kan va thiah mai ko cu aw. Thlacam thiah hna hi upat pek hna rel hi kan palh bak tin kei cu ka ruat ko. A sit in thlacam usih. Cu thla kan cammi zong cu kan nunnak ah lang seh. Malaysia i ummi Khrihfabu zong thla nan cam tikah a ṭuh si hlah seh. A sit in van cam u law cu a sit nan camnak cu nan nunnak ah van langhter u. Cu si lo i thlacam le ṭhawn ngai ṭung ka hei ruat tawn nan thilri vialte ka van zoh. Hi Muslim ram lak i zei hei ti ko usih nan ṭum cangka bak i Muslim he ton ko i Muslim rawl va ei ko dingmi nih hi bantuk hmun hna i hi bantuk thilri he Pathian nan thangṭhatmi hi a sit siseh, a ṭuh si hlah seh, nan nunnak zongah a sit bakin van nung u. A cu si lo i hika chung um vial i Pathian zum ngai bantuk, a thlarau mi bantuk, a hlawptlo ngai bantuk i um ṭung i leng chuah i mah duh paoh um kha Pathian nih a kan hmu lo tiah maw nan ruah? Khoika hmun paoh hi a thiangmi hmun si i Moses zong a kedan a phoihternak hmun pei si cu Sinai tlang burbuluk kam ah pei hmun thiang si hi Pathian he nan i tonnak si hi pilpit lawng hi Pathian he tonnak si lo ka dang nangmah na inn nangmah na hmun khoika hmun paoh hi Pathian he tonnak hmun si a sik in nun in thla cam ti hna usih ti kha tuzan ah tawi tein sawm kan duhmi hna si tampi kai lawm.